Sagradas Escrituras antes de tomar nuestro lugar. Nos ponemos de pie un ratitito más. Y vamos a abrir nuestras Sagradas Escrituras en el libro del profeta Isaías. Libro del profeta Isaías, capítulo 55, en su verso número 6. Es un texto que ya muchos ya conocemos. 55:6 del profeta Isaías. Nos ponemos de pie y dice así: en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Buscad a Jehová mientras pueda ser hallado, llamadle en tanto que está cercano. Amén. Yo sé que ya oramos, pero vamos a orar. Padre, en esta hora, Señor, en el nombre de Jesús, en el nombre maravilloso de Jesucristo, en esta tarde, Señor, te rogamos que tú seas hablando a nuestras vidas, que la palabra, Señor, que hoy sea impartida, Padre, sea de grande bendición para nuestras vidas. Yo sé que tú vas a hablar a la vida de los jóvenes, sé que tú vas a dar, Señor, una palabra de esperanza, una palabra de poder para cada uno, Señor. Te ruego en el nombre de Jesús, abra los oídos, los ojos, Señor, de cada uno de nosotros para que podamos entender y comprender lo que tú, Señor, quieres hablarnos, Padre. En esta hora, en el nombre de Jesús, amén y amén. Pueden tomar su lugar en esta tarde. El tema que el Señor me daba para compartir en esta tarde se titula Buscando de Dios en tiempos difíciles. Y yo quiero hacerte esta pregunta. Quiero que reflexionemos un momento en esta pregunta. ¿Crees que el tiempo que estamos viviendo es difícil para nosotros? Quiero que analicemos. ¿Crees que el tiempo que estamos viviendo es difícil para nosotros? Sí, amén. Es difícil, ¿por qué? Desafortunadamente hoy en día la sociedad está muy corrompida. Hoy en día las ideologías, hoy en día todas las cosas que tristemente estamos viviendo han afectado, como quiera que sea, ¿no?, a las personas. Tristemente hoy en día vemos que el mundo allá afuera está inventando cada cosa que uno dice, ¿cómo puede ser posible? ¿No? Estamos viviendo los tiempos de Sodoma y Gomorra. Si se acuerdan los que estudiamos en el libro de Génesis, vivimos tiempos similares, o creo que hasta peor que Sodoma y Gomorra. Vivimos en un mundo lleno de maldad, lleno de corrupción, de pecado, en un mundo en el que lamentablemente nuestra vida ha tenido que sobrevivir a ciertas circunstancias. La pandemia y todas esas circunstancias han afectado quizá en muchas áreas de nuestra vida. Pero déjame decirte que a pesar de que son tiempos difíciles, el Señor nos muestra y nos llama a que podemos buscarlo, a que como jóvenes, a que como hijos de Dios, podemos nosotros esforzarnos. Podemos ser una nueva generación, una generación de cambio, una generación que pueda ser transformada, pero no solamente ser transformada, sino transformar a otros. Una generación que pueda no solamente decir es que yo, sino que una generación que vaya y que cuente lo que Dios ha hecho en cada uno de nosotros. Si yo les preguntara, inclusive aquí hay jóvenes que han venido por primeras ocasiones, si yo les pregunto, ¿qué es lo que los motivó para hoy venir a este lugar? ¿Qué es lo que los motiva hoy venir a este lugar? O algunos vinieron a la fuerza. Algunos vinieron porque no tenían nada que hacer. O algunos porque, es que hoy no pasaron el maratón, hoy no pasaron el estreno de tal película. O no, es que por la lluvia no hubo internet, mejor me vengo al templo porque no hay nada que hacer. ¿No? Lamentablemente hoy en día eso pasa. Lamentablemente hoy en día
al joven le cuesta buscar al Señor. Hoy en día el mundo te dice, mira, ¿por qué no vas mejor a un lugar? ¿Por qué no sales? ¿Por qué no ocupas ese tiempo para ir a otro lugar? Allá al parque, no sé, ir a cualquier otro lugar menos al templo. El enemigo está contraatacando. Y lamentablemente le decimos al mundo sí. En vez de luchar contra el mundo, muchas veces nos casamos con el mundo y pareciera risa, pero la verdad, muchas veces nos casamos con el mundo. Y me vas a decir, ¿cómo es que nos casamos con el mundo si no he hecho ni un compromiso con algún hombre? No necesariamente se refiere a hacer compromisos, sino a entregarle parte del tiempo al mundo. Y esto quiero llevarlos a una parábola. Yo creo que ustedes conocen la historia de Sansón. ¿Cuántos la conocen? Una historia real. Todos conocemos a la historia de Sansón. En Jueces 13:5 nos habla la palabra de Dios y nos dice que él tuvo que ser apartado. Dice que él era un nazareo. Quien encuentra la lectura de Jueces 13:5 le puede dar lectura. Amén. Pero Jueces 13:5 dice la palabra que Sansón era un hombre que el Señor lo había apartado desde su nacimiento. Déjame decirte que tú y yo y todos los que estamos aquí somos apartados para un propósito. ¿Cuántos creen que somos apartados por el Señor para un propósito? Amén. A Sansón el Señor lo apartó desde el vientre de su madre. Imagínense, esta mujer que en un principio era estéril y decía, ¿cuándo voy a tener un hijo? Pero el Señor le dice, a este muchacho lo vas a tener, pero va a ser apartado para mí, dice el Señor. Desde su nacimiento, él va a ser un hombre que santifiqué para el Señor. Amén, gloria a Dios. Él va a ser un hombre que yo lo he llamado con un propósito. Y dice, ¿para qué? Para salvar al pueblo de Israel. ¿De quiénes? De los filisteos. ¿Y qué pasa? El Señor nos da una promesa a cada uno de nosotros. El Señor nos dice, hijo, yo te aparté desde el vientre de tu madre para que tú me sirvieras, para que tú estés en este lugar. Pero lamentablemente quiero decirte que nos pasa la de Sansón. Ya una vez crecemos, ya una vez salimos de afuera, vemos al mundo y el mundo empieza a coquetearnos, a decir, mira lo que yo te presento. Ay, no pasa nada, no vengas el sábado al culto, no vengas al templo. ¿Para qué vas al templo si no recibes nada? Mira, ya tienes 2 meses ahí en el templo, tu familia no cambia. Mira, tienes 2 años, 3 años en el evangelio, no has avanzado. Y el diablo te tiene con esas ideas. Y lamentablemente el joven dice, sí, ¿verdad? No he avanzado. Ay, me quedo. Siempre en las mismas. Ay, más ahora que hace frío. Ay, ni ganas de venir al templo. Ay, no. Eso lamentablemente pasa. Lamentablemente a Sansón le pasó. Y cuando a Sansón le pasó eso, y ahorita vamos a ver cómo le fue a Sansón, pero créanme que no le fue tan bien, porque cuando nosotros le damos entrada al mundo, el mundo nos ata. El mundo te empieza a poner las cosas bien, así como miel, ¿no? Pruébalo, mira, no pasa nada. Ay, esta droga, si la pruebas ahorita no te vas a morir, ¿no? Así como cuando la serpiente engañó a Eva. Ay, sabe Dios que si lo comes, vas a saber esto, vas a saber el bien y el mal. Dios por eso no quería que lo hicieras.
Y así es el mundo hoy en día. Ay, esa droga, esa cerveza, si tomas una, mira, no te va a pasar nada. Y ahí va que, ay, sí, ¿verdad? Una no es ninguna, dicen los del mundo. Al rato dicen, ay, no se volvió una. Y así empieza el mundo a coquetear, ¿verdad? O luego sucede que dicen, ay, ¿por qué vas al templo? Mejor vete al antro, mira. Las muchachas, esas que se están ahí, ay, mira. O las jovencitas, ¿no? Ay, mira, si te vienes a trabajar aquí va a haber dinero. Y como la muchacha dice, ay, si no tengo dinero, voy a trabajar ahí. Y lamentablemente el mundo nos va arrastrando. Y vamos a ver cómo es que Sansón inicia a ser atado por el mundo. ¿Quién me ayuda a leer el capítulo de Jueces, capítulo 13, verso 5? Mientras yo voy a buscar acá. Pues he aquí que concebirás y darás a luz un hijo, y navaja no pasará sobre su cabeza, porque el niño será nazareo a Dios desde su nacimiento, y él comenzará a salvar a Israel de mano de los filisteos. Amén. ¿Y el 16:5? 16. Vinieron a ella los príncipes de los filisteos y le dijeron: engáñale e infórmate en qué consiste su gran fuerza y cómo lo podríamos vencer, para que matemos y lo consumemos cada uno de nosotros. Te dará 1,100 ciclos de plata. Ahí ya está hablando de Dalila. En el Jueces 16 que ahorita leyó Fátima, estaba hablando de Dalila. Dice que Sansón, desde el verso 4, dice que Sansón se enamoró de Dalila. Así como les decía yo, muchas veces nos enamoramos del mundo porque lo vemos bonito al principio. Muchas veces nos enamoramos y decimos, ¡ay, qué bonito! Y eso es lo que pasa. Lamentablemente nos enamoramos del mundo, pero cuando el mundo nos tiene enamorados, dice como le dijeron a Dalila, engáñalo, descubre cuál es su gran fuerza. Yo te pregunto, ¿cuál es tu gran fuerza en este momento? A lo mejor me vas a decir tú, no, pues mi fuerza es tocar guitarra, por ejemplo. Mi fuerza es predicar. Mi fuerza es orar, ser del grupo de intercesión. Mi fuerza es ir a predicar a mis amigos, a lo mejor. Yo te quiero preguntar en este momento, ¿cuál es tu gran fuerza? La fuerza que te ha querido quitar el enemigo. Pensemos en esto, jóvenes. ¿Cuál es nuestra gran fuerza? Porque Sansón tenía una fuerza no solamente física, sino tenía el respaldo de Dios. Porque imagínense, no hubo hombre tan fuerte como él. Y de hecho, Sansón fue el único que pudo con sus manos, ¿no?, derribar una columna. Imagínense quién con sus manos puede derribar nada más el muro de acá de la entrada. ¿Verdad que es difícil? No se puede, tendríamos que ocupar quemarlos, que cinceles, que muchas cosas para demolerlo. Y él nomás con sus manos pudo derribar. Pero lamentablemente cuando nos enamoramos del mundo, cuando nos enamoramos de Dalila, podemos decir, nos engaña suavemente hasta tomar control de nuestras vidas. Y quiero que me ayuden a leer el verso 7. ¿Quién no ha leído? Kevin. Kevin, ¿tú? No, tú. 16:7. Después del reloj, Isaías. Ajá, jueces. Vamos a ver cómo es que el mundo empieza, ¿no?, a manipularnos. Sansón respondió: si alguien amarrada con 7 cuerdas de algo que todavía no está seca, perderá mi fuerza y seré como un hombre común y corriente. Fíjense,
La primera, las cuerdas. ¿Cómo es la primera parte de la atadura que el mundo nos atrae? La primera parte, según lo que vimos, se dice que es la parte de la curiosidad. Muchas veces el mundo te presenta las cosas como algo fácil y te dice, ay, mira, si haces esto, si vienes al antro, no importa que no tomes, tú con que vengas a ver, o acompáñame a esta fiesta. Y dice el joven, bueno, voy pues. Pero ahí ya empieza el mundo a atarte, con la curiosidad nada más. Y dicen, bueno, de esta como me libro fácil, ¿no? Como dijo Sansón en el verso 8. Y dice, y de esta yo podré escapar. ¿Sí o no que a veces decimos así? Como no pasó nada, yo de esta me puedo escapar. No pasa nada. Ay, qué cosa es nada más ir a ver. Pero dice la palabra que la lámpara de nuestro cuerpo es el ojo. Debemos de cuidar, jóvenes, nuestro cuerpo. ¿Por qué? Porque nuestro cuerpo es templo ¿de quién? Del Espíritu Santo. ¿Te imaginas? Dios te da un cuerpo limpio, nuevo, como un carro que compra uno de agencia. El carro cuando sale de agencia sale con ese brillo, ¿no? Pero ¿qué pasa si no lo cuida uno? Ya le brinca lodo, ya, o uno como joven, ¿no? Su mochila ya toda llena de lodo, o los tenis nuevos y blancos sobre todo, todos llenos de lodo, de suciedad, así como que sí, como, imagínense. Eso le pasó a Sansón. Ahora vamos a leer el verso 11, Roxana. Bueno. 16:11, ¿verdad? 16:11. Si no, ya lo tengo aquí. Dice la palabra, y él le dijo, si me ataren fuertemente, ¿cuál es la palabra que se lega aquí? Fuertemente. ¿Se dan cuenta? ¿Se dan cuenta lo que se lega aquí? Dice, si me ataren fuertemente con cuerdas nuevas que no se hayan usado, yo me debilitaré y seré como cualquiera de los hombres. Y Dalila tomó cuerdas nuevas y le ató con ellas y le dijo, Sansón, los filisteos sobre ti. Y los espías estaban en el aposento, mas él las rompió de sus brazos como un hilo. ¿Qué parte ató Dalila de Sansón? Sus brazos. ¿Por qué? Porque tus brazos, tus manos son valiosas. Tus manos pueden ayudar, pueden reconciliar. Con tus manos haces la obra de Dios. Dios te dio algo especial aquí en tus manos. A Moisés, cuando el Señor le pregunta, ¿qué tienes en tu mano? Era porque no solamente la vara física que tenía Moisés en la mano, sino lo que podía hacer con sus manos Moisés. Vimos últimamente que cuando Moisés prevalecía, cuando Moisés se cansaba, el pueblo de él era derrotado, pero cuando le levantaban las manos a Moisés, el pueblo obtenía la victoria. Amén, gloria a Dios. Lamentablemente hoy el mundo te dice, ¿con qué puedo debilitarte? Ata mis manos, no pasa nada. Con mis manos yo puedo hacer esto, pero, no importa, voy a pecar, con mis manos voy a agarrar la droga, con mis manos voy a agarrar la cerveza, con mis manos voy a ir a muchas cosas que nos podamos imaginar. Y es ahí donde el enemigo lamentablemente nos tiene atados. Muchas veces en este nivel ya no solamente es la curiosidad, sino ya experimentamos las cosas.
Y es ahí donde el joven dice, pero si de esta puedo salir, sí puede salir todavía. Pero no esperemos a llegar a este nivel para darnos cuenta que estamos atados. No esperemos llegar a este nivel para darnos cuenta de cuán valioso es el tiempo que estamos invirtiendo aquí en el templo. Quizá tú me vas a decir, es que yo apenas llevo 2 meses, yo llevo una semana de venir al templo, pero esa semana es valiosa, porque ahorita el Señor está hablando a tu vida. Ahorita en este tiempo el Señor está hablando a tu vida y no en vano viniste aquí a este lugar. No en vano vine yo a este lugar, porque inclusive a mí el Señor me está hablando. Sí, amén, gloria a Dios. A todos nos está hablando el Señor. Hoy en día, como les decía, nuestras manos están queriendo ser atadas por el enemigo. Nos pone trabas. Ay, es que estoy cansado, es que no puedo. Pero todos podemos hacer algo, todos somos útiles en la obra del Señor. Y todos los que estamos en este lugar hemos sido llamados para un propósito. Vamos a ver la siguiente atadura que el enemigo pone. La primera atadura. Cuerda. No, la primera fueron los mimbres. ¿Mimbres? Mimbres, 7 mimbres verdes. Ajá, es que en la Biblia de Kevin viene como traducción cuerda, que son casi iguales, pero los mimbres son un poquito más delgados. ¿Eh? En el 7 dice, Sansón recogió 7 cuerdas de árbol que todavía no tienen seca, pero le ven mi fuerza y se ven un hombre honesto y corriente. Cuerdas de arco que son como playudas, podemos decir, que no están secas, pero que eso las ocupaban para atar la parte de los pies. Por eso dice de arco, porque ataban la parte de los pies. Entonces en la primera atadura los pies, en la segunda los brazos. ¿Sí? Ahora sí ya vamos entendiendo un poquito mejor, creo. Bastante interesante. Ahora, manda. Eso fue lo primero que dijimos, sin atar, ¿no? Ajá, sin atar con las cuerdas de arco, o sea, primero los pies, ¿no? Después con las cuerdas nuevas, pero ya en los brazos. Y la palabra que se añade aquí es la palabra fuertemente. La palabra que se agrega aquí es la palabra fuertemente, y ya habla de una atadura más seria. Porque con los brazos está la mayor parte de nuestra fuerza. Entonces, por ejemplo, con los pies a lo mejor puedo caer, pero no tan fácil, o sí puedo salir fácil, pero con los brazos, digamos, con mi pie no me puedo desatar tan fácil, no puedo brincar hasta mi brazo para desatarme. Entonces, esa parte de los brazos constituye una atadura más fuerte todavía. Por eso aquí la palabra se añade la palabra fuertemente. ¿Sí? Entonces, como decíamos, la palabra fuertemente ya constituye una fuerza mayor. Ahora vamos a ver la tercera atadura. La tercera atadura, y esa viene en el verso 13. Y Dalila dijo a Sansón: hasta ahora me has engañado tanto, dice, y tratas conmigo con mentiras. Descúbreme pues ahora con qué podrás ser atado. Él entonces le dijo: si trajere, dice, si tejiera las 7 jerquecas de mi cabeza con la tela de las Asegurares asegurar con la estaca, y ella las aseguró con la estaca, y le dijo: Sansón, los filisteos contra ti. Mas despertando él de su sueño, dice, arrancó la estaca del telar con la tela. En esta tercera atadura
viene a la mente. ¿Por qué? Porque ¿qué palabra se añade aquí? La cabeza. Entonces el enemigo ahí no solamente ya ató tus pies, no solamente tus brazos, sino ahora tu cabeza. Y una vez ahí, ya empieza a manipularte más todavía. No, porque empieza, hagan de cuenta como el control remoto de la tele, no está píquele. ¿Y por qué no haces esto? ¿Y por qué no lo otro? Ya no te dejan ni dormir de solo pensar. Porque hay jóvenes, miren, que están y se preguntan, ¿acaso seré hombre? ¿Acaso seré mujer? Ay, ¿acaso no valgo para el Señor? Ay, ¿para qué? Y empiezan, mira, las ataduras de la mente, empieza el enemigo a tomar, como cuando uno le cambia la tele, así píquele al control, y así está el enemigo, metiendo ideas. La influencia, la moda, todo lo del mundo ahora ya está dentro de nuestra mente. ¿Y qué sucede con esta atadura? El joven ya le cuesta más trabajo, porque si se dieron cuenta, la última parte dice, y Sansón despertando ¿de qué? De su sueño, porque el enemigo, así como te cautiva, adormece tu mente, y es ahí donde allá anda uno así como que hablas, no sabe uno ni lo que se dice, ahí es donde dicen andas en la luna, porque no estás ni aquí ni allá. Estás aquí, pero estás pensando, híjoles, el partido, híjoles, la novela, híjoles, mi artista favorito que iba a pasar en estreno, ay, el programa de las 8 de la noche. Ya no está uno aquí, está uno pensando en otras cosas, y es ahí donde al joven ya le cuesta retener la palabra, porque el enemigo ya tomó control de la mente. Y esto es más peligroso todavía aún, porque el joven piensa que es tan fácil salirse así como con la fuerza de sus manos, pero la mente, como es un campo de batalla, en la mente vienen varios pensamientos. En la mente se vienen todo lo que hoy en día estamos viendo, hoy en la mente se viene todo lo que reflejamos durante el día, y por lo que escuchamos, por la música. Imagínate, ¿no? Ella ha dejado a la novia y en la mente ya está, ¿cómo estará? ¿Será que ya comió? No. ¿Será que ya comió? ¿Será que no se debilitó? Está uno pensando en eso. Entonces, en esta parte del Señor toma control de nuestra mente. Y vamos a ver la cuarta atadura, que es la más todavía, la más fuerte y la más peligrosa. ¿Qué dice alguien que me ayude a leer el verso 15 al 20? Y ella le dijo, ¿cómo dices yo te amo cuando tu corazón no está conmigo? ¿Notan eso? ¿En dónde? El corazón. Porque en el corazón, ¿qué se guardan? Los sentimientos, la voluntad. ¿Verdad? En el corazón se guarda todo. Por eso, si notaron eso, dice, no, ¿por qué dices yo te amo y tu corazón no está contigo? ¿Cómo te dice el mundo? ¿Ya te das cuenta? ¿Cómo dices que mira, vienes, pero si no estás del todo conmigo, vente del todo? Olvídate del templo, olvídate de que Dios existe si Dios no te ama. ¿No? ¿Pero qué sigue diciendo? Ya me has engañado 3 veces y no me has descubierto aún y que conociste tu gran fuerza. Y aconteció que presionándole ella cada día con sus palabras y importunándole, su alma fue reducida como tal angustia. Le descubrió pues todo su corazón y le dijo, nunca en tu cabeza llegó una baja,
porque soy nazareo de Dios desde el vientre de mi madre. Si fuere rapado mi fuerza, se apartará de mí, y me reivindicaré y seré como todos los hombres. Viendo Dalila que él ya había descubierto todo su corazón, envió llamar a los principales de los filisteos diciendo: venid esta vez, porque él me ha descubierto todo su corazón. Y los principales de los filisteos vinieron a ella trayendo en su mano el dinero, y ella hizo que él se durmiese sobre sus rodillas, y llamó a un hombre y le rompió las 7 piedrejas de su cabeza, y ella comenzó a afligirlo, pues su fuerza se apartó de él, y le dijo: Sansón, los filisteos sobre ti. Y luego que despertó él de su sueño, se dijo: esta vez saldré como las otras y me escaparé. Pero él no sabía que Jehová ya se había apartado de él. ¿Se dieron cuenta? Cuando tú entregas tu corazón al mundo, ahora sí te es todavía más difícil salir de él. Porque las primeras veces todavía tenías la oportunidad, por el sentimiento, por el temor que había. Pero una vez entregas tu corazón al mundo, ¿qué es lo que sucede? Es difícil regresar. Y ahí es cuando el joven dice: ay, ya Dios no me ama, Dios ni existe, ay no, Dios ni me habla. Yo oré, ya hice, Dios no me habló, Dios no me quiere, ¿para qué vengo al templo si no siento nada? Nadie me saluda, nadie me dice hola, no, ni se acuerdan de mí cuando no vengo al templo, ni me escriben. ¿Por qué? Porque su corazón ya está dado al mundo. ¿Notaron? Dice, ¿por qué me amas? Dice el mundo, y tu corazón no está conmigo. Así te dice el mundo. Y dice el joven: sí es cierto, me voy a entregar al mundo. Aquí veo las riquezas, aquí veo que me va bien. Y ahí va uno: ten mundo en mi corazoncito. Ay, ya me lo destrozó el novio. Ay, ya me lo destrozaron los que ni me hablaban. Ay, ten mundo en mi corazón. Y el mundo sigue destrozando tu corazón todavía, pero ahí se lo da uno. Ahí le da uno el corazón al mundo. Ay, tengo. Muchos jóvenes se suicidan cuando son traicionados. También. El mejor amigo, la mejor amiga, cuando se sienten no queridos, cuando se sienten abandonados, traicionados. Pues hay muchos suicidios, muchos se van a las drogas, al alcohol, ¿no? Por lo mismo. Y también hay muchos jóvenes que están heridos y vienen heridos. Entonces, a veces por eso le es difícil entregar nuevamente su corazón al Señor. Vienen heridos, a lo mejor sus papás los lastimaron, los dañaron con alguna palabra, con algún, no sé, como decía la pastora ahorita, el abandono. Muchos de ellos tuvieron que sobrevivir trabajando, ya no pudieron concluir sus estudios y lamentablemente vienen heridos. Pero ¿saben qué? Les tengo una muy buena noticia. El Señor hoy está aquí para sanar tu corazón. ¿Se puede? Claro que se puede. Porque después de esto, cuando Sansón entregó su corazón al mundo, sí es cierto, dice que los filisteos llegaron contra él, le quitaron los ojos, hicieron lo que quisieron, lo esclavizaron, le pusieron cadenas, lo cegaron, y el mundo te ciega. La misma palabra lo dice, que el Dios de este siglo, o sea el diablo, ha cegado el entendimiento de muchos. Por eso es que ahora, hoy en día, nos cuesta recibir la palabra, nos cuesta ser atentos al mensaje de Dios. Pero déjame decirte que si hay solución, y es momento de que te entregues a Cristo. La palabra de Dios dice en Romanos que si confesares con tu boca que Jesús es el Señor y creyeres en tu corazón que Dios le levantó de los muertos, serás salvo. Amén. La primera cosa que nosotros podemos hacer
para que el Señor nos restaure, es aceptándolo como nuestro Señor y Salvador. Y si tú ya lo aceptaste y te alejaste, reconcíliate. Primera de Corintios 5:17 en adelante dice: reconciliados ¿con quién? Con Cristo. Con Cristo. Así dice 2 de Corintios 5:17 al 19. Si alguien lo encuentra, le puede dar lectura. Dice: reconciliándonos con Cristo. Las cosas viejas ya pasaron. Y aquí todas son hechas nuevas. 5:17 al 19. Segunda de Corintios 5:17 al 19. De modo que si alguno está en Cristo, nueva criatura es, las cosas viejas pasaron, y aquí todas son hechas nuevas. Y todo esto proviene de Dios, quien nos reconcilió consigo mismo por Cristo y nos dio el ministerio de la reconciliación, que Dios estaba en Cristo reconciliado consigo al mundo, no tomándoles en cuenta a los hombres sus pecados, y nos encargó a nosotros la palabra de la reconciliación. ¿Se dan cuenta? ¿Se dan cuenta, jóvenes? Dice, nos reconcilió no tomando en cuenta lo que pasó antes. Lo que pasó ya pasó. Ahora el Señor quiere restaurarte. Quiere que tú te reconcilies con Él. ¿Para qué? Para que tú puedas volver a levantarte. A lo mejor tú dirás, es que yo ya le había aceptado, y ahí sí, ya le habías aceptado, pero quizás te alejaste como el hijo pródigo, que está en San Lucas 15, de 18 al 24. Dice la palabra, les voy a dar la historia para que mientras alguien la encuentre, les voy a narrar un poquito la parábola. Dice que un hombre tenía 2 hijos, pero uno de ellos le dijo a su padre, dice, padre, dame lo que me corresponde y me voy a ir. Este hijo se fue al mundo, hizo lo que hizo, malgastó, pero llegó el tiempo de la necesidad y él tuvo que llegar nuevamente a su padre. Dice que este hombre, al ver a su hijo de lejos, simplemente lo tomó de sus brazos y lo besó. Y no solamente eso, sino que hizo fiesta, porque ese hijo que se había alejado, había vuelto a casa. Cuando tú vuelves a casa, créeme que el Señor hace fiesta ahí en los cielos. Y así dice la palabra, no lo digo yo. Dice que hay más gozo cuando alguien se arrepiente. Y eso lo vemos. El Señor hoy en día se regocija cuando tú le dices, Padre, he pecado contra el cielo y contra ti. Señor, quizá no soy digno de ser llamado tu hijo, pero el Señor te vuelve a restaurar y te dice, ven, hijo mío. Y Él se alegra cuando tú vuelves a casa, cuando tú te reconcilias con Él. Me vas a decir, es que para mí es difícil, es que yo no quiero, es que si me reconcilio siento que me va a pasar algo. Pero yo te pregunto en este momento, si esta fuera la última oportunidad que el Señor te está dando para reconciliarte con Él, ¿qué harías en este momento? Solamente ponte a pensar en esto. Yo me ponía a pensar y decía, me imagino, Señor, que hoy en día la palabra me está hablando y me está diciendo, si este fuera el último día, ¿qué puedo hacer yo para reconciliarme con el Señor? El Señor hoy eso te pregunta. Si esta fuera la última oportunidad, ¿qué harías tú en estos 20 minutos que te quedarán de vida?
Imagínate. Por eso el Señor hoy nos llama a restauración. La siguiente que vamos a ver es perdonar. ¿Perdonar a quién? A nuestros padres. Perdonar a los que nos hicieron daño. Muchas veces todavía hemos traído heridas emocionales, hemos traído heridas del alma que aún no hemos sanado. Pero el Señor dice perdona. Segunda de Corintios 2:10 dice perdona para que Satanás no gane ventaja, pues no ignoramos sus maquinaciones. No ignoramos que por no perdonar a veces el enemigo te atrae malas ideas, te atrae cosas terribles que no te dejan avanzar. Pero en este momento el Señor te dice perdona. La siguiente cosa que debemos hacer, la número 4, es de orar y de compartir el Evangelio. ¿Qué dice Salmos 55:17? Ese todos los conocemos. Creo que, o si no, la mayoría sí lo conocemos. Salmos 55:17. Tarde y mañana y a mediodía oraré y clamaré, y Él nos escuchará. Es decir, que si tú en este momento, o si tú al llegar a casa te encierras en tu cuarto a orar, el Señor te va a escuchar. El Señor puede estar ahí, el Señor más bien Él va a estar ahí para escucharte. Tú con Él puedes contar cuantas veces quieras. Puedes decirle al Señor desde tu recámara, decirle: Señor, me está pasando esto, me siento solo, me siento triste, me siento desconsolado, no sé a dónde ir, se me agotaron las fuerzas. Y el Señor ahí va a estar. Dice que tarde, mañana y a mediodía nosotros oraremos, y Él nos va a escuchar. Va a estar su oído atento hacia nosotros, como cuando le hablamos a la novia al oído. Así va a estar el Señor al oído escuchando. Así el Señor va a estar ahí al oído escuchando tu clamor. Va a estar escuchando tus ruegos, tus súplicas. Amén. Y comparte la palabra cuando puedas en tu escuela. Yo sé, quizá me vas a decir: es que ahí yo no puedo salir a las misiones, a la India. No es necesario quizá que salgas hasta la India. Tu misión puede ser la escuela. Yo te pregunto a ti: ¿cuántos jóvenes conoces tú que están heridos? ¿Cuántos jóvenes conoces tú que están a punto de suicidarse? Y lo vimos la semana pasada, ¿no? Hubo un suicidio allá en Aguaco. Sí, se suicidó. Hasta dicen el primer soldado caído de la semana, lo quisieron ganar. ¿Ah? No lo voltearon. El soldado caído. A mí me dolió y que pasó hasta en las redes sociales, no lo subieron, pero ahí estaba la misma, ¿cierto? ¿Verdad? Que está cerca donde está él. Pero miren, a mí me dio mucho, me dolió mucho, como ese joven pagó mucho dinero por el mariachi. O sea, me dio mucho, la muchacha le dice que no. A mí sí me dolió mucho, o sea, no porque no le vemos con el hecho de que el muchacho de esa decepción se va a tomar, ¿sí? Se va a tomar, imagínense. Y la verdad yo sí me puse triste porque cuántos jóvenes quieren llenar ese vacío. ¿Por qué lo hacen? Porque quieren llenar ese vacío en su corazón, porque se sienten solos. Hay muchos jóvenes
que la novia le dice que no, que el novio, ya se sienten solos, ¿sí? Ya sienten de que nadie los quiere. Y ese es un factor muy importante que les dice muchacho, pues todo lo que pasó, imagínense. No, tenemos que orar por este joven, no sé cómo se llama, pero tenemos que orar porque ese muchacho está, ¿verdad? Pues se siente solo, ¿no? Y decepcionado y todavía burlado, porque es el nivel de todas las redes sociales, ¿no? Todo el mundo se burló, todo el mundo le, ¿no? Entonces, eso es algo muy triste. Y eso está pasando todos los días, todos los días, todos los días. Jóvenes que no tienen identidad, no encuentran, no saben quién son. Hay muchos que quieren ser Superman. Se ponen a hacer ejercicio para tener los músculos de Superman. Otras quieren ser como las rebeldes, ¿no? Como a la Navito, ¿verdad? Y cantan Sálvame de esta soledad. Porque no hay identidad. Y ahí se cortan las venas y se ponen a llorar en sus cuartos. Dijo, ahorita me impresionó mucho ese tema de, yo lo he dado ese tema de Sansón, pero no le he dado así como no había escuchado esa parte como lo dijo Yair. O sea, las ataduras, ¿no? Las ataduras mentales, las ataduras como Dalila influyó en el ay, ¿por qué te quieres, no? Y no me dices la verdad. Dice Sansón, porque a veces nos parecemos a él. Ay, vamos a, ¿verdad? El joven cae en la burrada, pues le habla un poco. Dice Sansón, si me atacan con cuerdas en las manos. Ahí va Dalila y la ató. Puede ser la Biblia, ¿no? Que lo ató y ahí nada más ¿no? A ver qué pasaba. Sansón, los filisteos. Ah, pero qué lista, qué astuta. Dice que Sansón, ¿no? Rompió esas cuerdas. Así dice la Biblia. Y luego, ¿no? Y dijo Dalila, tú me estás engañando. ¿Verdad? Fíjense. Entonces, muchas veces el diablo te quiere quitar tu felicidad, tu juventud, tu gozo, tu paz, ¿sí? Y el diablo sabe que nuestra fuerza consiste en estar en Dios, ¿sí? Y lo sabe perfectamente bien, y por eso nos quiere atar con fuerzas. Y quiere poner un espíritu malo de depresión, de tristeza, de amargura. Este joven de la universidad, para toda su vida era esa muchacha, yo así lo veo, ¿sí? Y no le importó invertir, y ahí el mariachi, ¿no? El mariachi, como se había sentido también, ¿no? Imagínense, invirtió, y luego también cuando le dijo que no, hay cantar una canción triste, no sé cuál es, ¿verdad? Ahí va detrás de él, Imagínense, pues, todo le invirtió, a veces el diablo hace que tú pierdas las fuerzas en algo que no vale la pena, pues, para destruirte. O sea, ¿cuántos jóvenes aún conociendo al Señor? Sansón conocía a Dios, fíjate. Sansón, desde que su mamá y su papá, desde que su mamá se embarazó, antes de que se embarazara, ya el ángel ya le había hablado, y se va a llamar Sansón, y él librará al pueblo de los filisteos, de la opresión. Él tiene un propósito. Yo lo voy a hacer, yo le daré la vida con un propósito, ¿sí o no? Pero el diablo, ¿qué pasa? Que te quiere quitar el propósito de tu vida. Y ustedes, jóvenes, tienen un propósito de vida, ¿sí? No fue la casualidad ahí que te tuvo tu mamá, no, ¿sí? Todo tiene un propósito. Esa planta que está ahí, miren qué hermosa planta. Esa planta, Dios le puso eso. Si tú quieres ir a arrancar esa planta, lo voy a arrancar, no vas a poder porque te vas a espinar. Esa planta tan hermosa, así Dios pone un cerco de protección en nuestras vidas. Porque nos ama. Amén. Porque nos ama. Porque somos algo, una creación maravillosa. Pero el diablo pone muchas Dalilas, muchos filisteos, muchas ataduras, muchas cosas tremendas para apartarnos del Señor, ¿sí?
Ahorita mencionaba ya ahí lo de la ideología. Viene muy fuerte, jóvenes que no saben, y desde los niños, ¿no? Ay, ¿quieres ser niña? Ay, ser niña, vístete como niña. O sea, el diablo te quiere perturbar, quiere que tú no te estés, que estés confiado en lo que Dios te ha hecho, en cómo Dios te formó, ¿verdad? Y hay señoritas que dudan de sí. Ay, ¿que si me gustarán los niños? ¿Cómo me gustarán las niñas? Fíjense, ya niñas de la secundaria ya están dudando. Ay, que no, eso viene el diablo, fíjense. El diablo pone duda en tu identidad, ¿sí? Pone duda en tu identidad. Y por eso este tema de hablar de la Biblia acerca de Sansón es algo muy fuerte, porque es una batalla espiritual en la que Sansón cayó, ¿sí? Cayó en derrota, en pecado, en desobediencia, no obedeció a los preceptos de Dios. Sin embargo, vemos que al final como el diablo lo traiciona, le saca, tú lees ahí, dice que le sacaron los ojos, ¿verdad? Y lo pusieron a empujar un molino, se burlaron. No solo eso, sino las cadenas, ¿no? Ahora Lo sí ataron con las cadenas, ahora sí ya, en las cadenas. Y entonces encadenaron, ¿verdad? Todo moribundo, sangrando de los ojos, blanco, y todo derrotado, ¿verdad? Y sin su Dalila. Empujando el molino, dándole vueltas al molino, ¿verdad? Ahí en su angustia al final, ¿verdad? Ahí palpando el molino y caminando con todas las fuerzas que lo tenían, ¿verdad? Como un animal. Dice la palabra de Dios, ¿verdad? Que al final clamó a Dios. ¿Y qué dijo Sansón? Señor, ¿qué dijo? ¿Qué dijo Sansón? ¿Jóvenes? Señor, acuérdate de mí, ten misericordia de mí. ¿Para qué? ¿Cuál era lo que más le angustiaba a Sansón, aparte de su vida? Fíjense, a Sansón en ese momento ya decía, hasta aquí llegué, pero Señor, tu gracia y tu misericordia, ¿sí? Tu gracia y tu... Hay jóvenes que están bajo la gracia y la misericordia de Dios, pero a Sansón le importaba algo. ¿Qué era? Uno, cumplir su propósito. ¿Y cuál era su propósito de Sansón? Vengar a sus enemigos. ¿Sí? Fíjate, pero Señor, déjame cumplir mi propósito. Voy a vengar a esos incircuncisos, los filisteos. Que mueran. Permíteme, Señor. ¿Sí? Y la gracia y la misericordia de Dios fue tan grande que en ese momento dice que palpando tocó una columna, ¿verdad? Donde estaban tomando y burlándose de Sansón y de los hebreos, y palpó una columna, ¿verdad? Aquí está una columna y aquí está la otra, ¿sí? Aquí está la, y me voy a agarrar, y dice la Biblia que en ese momento el Espíritu de Dios vino sobre él, y entonces dice que agarró fuerza y agarró las columnas y dijo: en el nombre de Jehová de los ejércitos, yo voy a cumplir mi misión. Tú la pudiste haber regado, porque todos la regamos, pero tenemos que venir al Señor arrepentidos. Amén. Y tienes que cumplir ese propósito, porque Satanás no se va a burlar de ti, y tú tienes que cumplir. Sansón le preocupaba, Señor, esos incircuncisos, ese pecado malvado, eso que me arrastró, vamos a darle una patada al enemigo, ¿sí? Y decirle: en el nombre de Jesús yo me levanto, en el nombre de Jesús. Satanás no se va a burlar de nosotros, Satanás no se va a burlar de ti. Tú tienes un propósito que cumplir. Amén. Amén, jóvenes. Amén. Tienes un propósito que cumplir, y Sansón cumplió ese propósito. Dice que en aquel día, ¿cuántos miles de filisteos murieron? Muchísimos. Murieron ahí. Nunca imaginaron que Sansón pudiera otra vez recobrar las fuerzas. Quiero decirte que el Espíritu de Dios está sobre ti. Aún mientras la gracia y la misericordia, ¿verdad?, fluyan en ti, esté el Señor con nosotros, nada ni nadie te podrá apartar del Señor. Dios te va a traer como un imán. Amén. Dios te va a traer a su presencia. Dios te va a traer, joven. Aprovecha este tiempo, aprovecha la gracia y el perdón del Señor. Sigue ahí.
Sí, así es. Bueno, para ya darle conclusión a esto, quiero terminar diciéndoles que si nosotros buscamos al Señor, Él, como dice ahorita, como estábamos viendo con la pastora, Él nos puede dar la victoria. Vimos la historia de Sansón. ¿Cómo es que tuvo que pasar el proceso de nueva cuenta? Pero el Señor le dio la victoria. Y quiero terminar con esta lectura en el libro de los Salmos, capítulo 53, verso 2. Es un texto que me gustó, es un texto muy hermoso, en donde el Señor nos invita a que le busquemos. Salmos capítulo 53. Salmos capítulo 53, verso 2, y lo leemos todos juntos. Amén. Cuando ya lo tengan pueden ponerse de pie. Y vamos a leer este texto que dice: Dios desde los cielos miró sobre los hijos de los hombres para ver si había algún entendido que buscara a Dios. Amén. Si tú hoy escuchaste la palabra y quieres ser un joven que hoy en día cumple el propósito de Dios, es el momento de que tú entregues tu vida al Señor, entregues tu corazón al Señor. Gloria a Dios. Quiero decirte que Él en esta tarde está aquí para pactar contigo, para hacer un compromiso, un pacto de fidelidad, un pacto de amor contigo. Gloria a Dios. Amén. Él está aquí en esta tarde. Cierra tus ojos y vamos a orar. Mientras los hermanos del grupo de alabanza ministran. Padre, en esta hora, Señor, Gloria a Dios. dile, joven, con tus